abaibuli mbalema mwachire ku chicheki bono entagete ngokora exercise kebegeke kera mbwate chiwodi chinyinge aze toko genda narule basi machoge na chira kugenda ndego chinyacheki magena ngende naende mpoka kyogo achari naende wodi sana kormaiga netega toiwane aiga nkurangiri kwanza abaibuli boka onye tuli omwibuli ogosoka guchiaga ya igaiga nanjininka obosenzi obunga bantu mwarangiri bwa nini oburasi maboera ninka enachaga kwenda na chicheki taligas toiwane chicheki taligas ya mwemsie ni gasi yana igonya kwe ubusumuni boke buge gaiga ebiashara bikoraki tiga chicheki nacha kwenda na ndras manchiena ne asabantu baitu igo ntegete toiwane no ekwa ligi monte bikuoga itegi ndo one toiwane bon monto nde bwensi yokuoga gaiga I want you have to listen. You have to listen. And I'm going to give checks. I'm a scanning. That's my ball. They want it? And you move on kani. Na mongo tiga. Chicheki manyanga bintevi bantumba renkonyo. Inacha gaigamba tevi umaene ngakiri ntuwe. Muwanja boy. Muwaza nganje tuwaza kumnyoka nabantu baminto nkaga. Biashara bimbi ko. Mwenyo lete naende okora matanga mwino gaiga. Abantu naende bakoleta obusensi oro but we made sure nga egasi yakolere. Nabe. Ngo yaonye kwewe besa injira bongo koyeli bwekero na akolire. Igano bochingo. Bono. And I'm ready for another to go and say, I want to again. Think about it. It's 45 what? What's the word? There to go and check it as a van from what? From one. I want from one. Now I want the vocational interior. Go and the vocational 40. Abana 40 nkonyora bale kibesa bawukira vocational training. Toiwana kabere abana ba form 3 form 4 mbanyolte chicheki kyabo kero mwemsie osekere ward inyete chimilioni renga isano chiebasari nkaruororo nkaenda na milioni 27 kiri ward ekero na jeto obisi na nyote nga ali monyerero monyerero ward asiga bana ya inkuru ward ya yemebwate milioni 98 togocha ward ya basi boitangane gaiga nkanyora ebwate milioni sana mocho ogende machoge basi ose basi machoge koruka chache talita chache seite ya machoge ekaiwa milioni 14 chup haki ntoke andre gusiwo kole binte kamne uka make sure nga 3 ward ya nyole 27 million na likiro montara nyaro karki of benefit. Gekero na acha gaiga kinde na sure ngaras mangena ne check ya ban. Obviously ane ne represented obviously kandi no MCA nazo no wotu obviously. Yeah?
obisi nere gotime koro MCA na ward admin kibesa tokwenda na rero ositwenda na second phase amalieta y'abana ibonsi no bakoretheki no arema milioni 70 ngapi? Milioni 77 for Form 1 na vocational training center. Hotel abantu bamenye ngendo tiyo tranyale kogendero onyamaliyo yakoretheki egente gitangani amangana yo kwenda na ebasari na amangana yo obisi ye gavana inje nabero mube wanjira nangaki aba MCA genda mwena na gento kie mpaka bayigure nga ne haki yabo egasi aba MCA gaiga no korosiri chiko koranga kie gasi yakorekana na koleta views yaba na inji igo ichiko nalire amangana aya na yana no mpaka chibesa na abaire bonds 45 wards 27 million chindwene kwa polikere chiko ndikoletiki ina disaiting aki abanda abaito bonds kusiengima ni yaito tigamba echibesa amagendera kolekane 45 wards anyamachi na chita talibesa chi account na igorete Backstreet Street nichibesa chi anembege muboria mwite chibesa babeka mabuta chi ebirata ebiretua sabete contractor akabeka tukaigora Backstreet mna ejut yaisaneka ukaimuka mpaka no ene wodi yankamate abana ba MCA karibu bane babwatene cyane nene cyane yabo bono kuro mu MCA otabe mu governor byo ko to mpinga 2027 go kombo akobro basi mu chinguru akorege tiek abe gantiek mu governor buna abantu nga achiche amuleta masigaiga bomwe kura mwenye repito woja na nenya kitali mwino gaiga ngo promise nenya kitali liringo campaign mwalengoro omondo kurukuonuso dirimwe yeto muchanga gaiga egeti mtu amwabirete kose mtu amosomerete mpaka unusa kaobwa akatamojo bujumba ni wachandegete nintaje tubaswe program ya governors kiti torole tubakonye mu wanja boy ngendo ya kabire mu hako yo nginyiri akiyonyo ntubegete 7.2 million 7.2 million wande ngabantu mba abera 100 over a contractor ya soirororo enyagitali yakoreki erosibwe igoma dispensary ntubegete chi million ibirororo kiobeg ne na geteli kwanza etanginero etangiteyo aya naro ntubegete chi million ibiri nabantu million mutubegete ebinte byonsi pitch contract yakorek kyasoire ntoli wakana mbeo nabarengi wakana mbeo ndo wakana eras mas ekolekana ntage demba tebe amachi igoma project amachaya ntwa kolete konyaros abantu bayigo mambariga amachaya mwanyero jigarosi naro bakonywa goitwe kangoyo igoro nande igoro bor muisonde na baba ngina bande ngai bibuyu biko ende skuru abana bayibekera naba bekerta amachi ndiye mono baba a project ende to raw water project abantu baturombara amachi nto abekiroro amachi to ari miroro abantu bakunywa liamangerere water project
mwanyaro ire bona ndinga chumundara tenga gastri kokoreka chipara Monte completed roads chiricherete Otachi Liokari Nyamache Otachi Liokari Nyamache epari nerete manyanga contract yetara ku mheshimiwa Masasi no manyite kwanza na omandenga ki omandenga yaya igaye bono kaso ire masges na yukuro denga para te kola my brother aya Nyabite Lio Machi Road merete mbona yako le kanitego se yako le tegekani ekeronda aralia obis Kiobegi Etang Road nekole kanete manyeke rongo kuana iga wodi ane sinkuru nturaros enarus kibeso mubukone nkaigurira sengo sokera ekear ni mbomo gavana tinkurus besambe ke wodi ane last mom mfolo gento kiek a procedure ngaga chipara nchiro siko bwana ne wodi ane sinkuru school echo ya Masisi Primary School nerete Kionyo Market toilet nerete na kwanye yire ya dia wete na no mekete t-shirt ya chingao cha wete echa Masisi ya wete taliyo mheshimiwa Tebro boy igenge ndonda tempa saba bantu baminto ega story gosinega study we are making sure abantu baitu ba benefit kuri segations munganchire ntebega wale wakonyara check lero 383 chibesa chikwenanwa 1.415 vocational training beneficiaries wale wakogenda vocational training abana 39 ebono aitoko ya bono ndo kwa twa already kitabu cha Rosi form 1 abana bakonyore bari 344 1,032,000 munganchire nkurangiria abantu bake bali mulega iga sorry ya Kenya ndete kwanza ndakira abana aba baitu abake mbiye mono konyore serikali yarari regasi abana aba bayimukire serikali konyore sekorte eseraire konyoro boli mubororo mukonyora nkoro muri abajumbe bagunjukana n'abasikali e convoy umujumbe mwaro ri myaka ebere megima kandi negase yakorekanire emechande menna twalire n'abantu bango tengane serikali ne bali babwate shares wono nkubuli ngaki onye kole serikali ne kangalere nduri ukwana mangana South Mugrango nganga ngaki South Mugrango sengejele serikali ne bali ngikirende yakorire yareke South Mugrango mheshimiwa Achira nali anda wiki seino hata tani wodi yaona akolire amagendera manne serikali nimenti yakoliro tambo nkiyo lakini okonyora kiga kibwati cy'umucumbe kurumage ngenjeiga aigero goro nyari bali masaba konyore subwato mu CS utatia konya marube ya bana be school nteri onyendi bahinko iralibaga umu waziri olia arete none chwesa akora ne nyari bali yoka kanga bone tutigate nabo basi bumachoge bonjali bogetu lakini bono kinde nkiyo ndagende ndebeye wochimutuga
ebintu byabire ebintu ngo smile bire naende ntaite nkuane nobolemu amakwana albataite kukwana ntaite ngakibakwane bakonye Kenya eyintu gyoka tutatagete bono ige narwe wodi ya machoge basi machoge abantu bane bakira amasazi bakwete Nairobi batatu oyo mu busunguga omuntu agete yes and ons yakani wekero abantu bakule sengenje yes yabo mwakona kwa abantu bande mwaro kinabo gole tigaiga na lete tegaiga tukakambe inga tutegeti umuntu nokujana eti mwina talibo no linka mu bugoli mwensi mu manyeti ateba ngata koire na Misiri nemba litwa mu bugoli aiga naende moche mukore chekenere umweshimiwa Masasi kaya nale aebro tigana namangana y'abantu bali no takanga tuligoterera tigana mute no takanya tuligoterera omwana okana ataka isogoso nyano mwamsia esengenjerie taligia kwanyore ubo burayo tosali dio familia yao no na abana bawo muwanja boy umumroyo yo embande no omuntu okurukumanduku ni semoke lakini akamdenga tuisa netima nyeni no ali na intuga relax umwako lingo nywale cyane osoko operate nganjire ndangiri abantu aba mu gusuka ndi mayiga akego tafadhali akego Kiowegi Vocational Training Center. Aya. Michael Manga Aurora. Kiowegi Vocational Training Center. Mwalimu no bata banda boro. Baro. We will I want what I check here. Mbia mono. Thank you. Abande baiwete bunga abande ngo bale check. Ino muiwete bunga. Aya.